Swkangni simi saklaijakmani bisingtwi haste gwnangwi seminar khlaijagwi tongma hai tini kwrak salo Simna TWF Block Committee ni luajimung bai Hejamara Multipurpose Hall o seminar khlaijakha Tipra Mothani joto bwrwi adongrokno twi. Asalni seminar o thangwi manjakha MLA Biswaketu Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, TWF ni adongjwk Shibanjali Debbarma, Susmita Debbarma khobwi kubuni adongrok. A salo puila TWF ni adongjwkrok bana tisakha, aboni ulo manjaknai adongrok kwthar chati musugwi panda chengsawi rikha. Asalni seminar o kok sana thangwi borom gwnang MDC sakha, hasteo jotoi 44 bwrwi rokni committee khajak tongo block beremni joto baksano tini kaisa jorabo omo hai samung bwtang yago naharkha. Seminar o bwrwirokni samung bwtang bwskangni bisi chongmari tei bubagrani 2023 last chobao bahai khe bwrwirokni phan no bok siriwi mano abono twi salaijaknai sakha. Bai ma rwo. Tini 16 tarik August 2022. Chini Tipra Mothani chairman wngya khe bo chini bubagra. TWF, Tipra Women's Federation ni joto block, political block, not administrative block, 44 ta tongo sara Tripura o, 60 ta ni bisingo. O block o ekui time o, mane jotono jora 11 ta ni simi ma chengnai sarik jora. Tini ni o seminar je khainani hinwi je chongmani, tini oro Simna Block Committee, TWF bai jugalijak. Chwng tabuk puila chwng nukha bwrwirokno flag hoisting khailaikha chini bongni banano. Aboni loge loge tabuk chwng mo paimani yagulo chini bwrwirokni tangthai tamo? Ei je nari shokti, bwrwirok tamo manya tong? Bwrwirokni chaitokmung bai kwbangma samung chayano chao. O samungrokno charinani bagwi bongni je daitto ebong kortoibo, abono borok tini salainai. Bishesh khai chini 2022 ni village committee ni je election, mo election o bo chini Simna block ni bisingo 21 ta village committee tongmani no bahai khe jidiri lainani ebong kwbangma bwrwirokno o jaga protinidhi wngnai, kwbangma bwrwirokno chairman bo wngnai, thik omo hai khlaino 2023 ni chini bubagrani last fight, o fight no, o choba no bahai khe chwng chariwi tlangnai, obono twino tini borok class khlai lainai. Ang asa khlaio tini 44 ta block ni jotto jaga no khub kaham khaino khlai lai tongo hwnwi nai. Thinango chini Tipra hani, chini Greater Tipra Land no chwng swnamnani bagwi bwrwirokni je bhumika, bwrwirokni je samung belai khe guruttopurno ebong borok khlainai, ebong khlainani bagwino chwng, ang ani rajnitini jibono omo hai khe bwrwirokno thansa khlaiwi kuno dino chwng nukya kho. Chini bubagrani koimung bai, chini bubagrani dagimung bai, chini bubagrani chaitokmung bai tini bwrwirok thansa wngwi chini dophano mwthangnani bagwi, chini dophao je oroi poroi wng tongmano thansa khainani bagwi, chini dophao je chini siklarok, chwrairok je drugs chawi jurang waijawi chini somaj paina nai tongmani, obono mwthangnani bagwi borok chaitok lai tongo. Omo chini Hejamara, tamthai bono Simna Block Committee rok kwbangma jagao no borok kwrwng kwrwng jagao belai khe chaya nwngya karwi borok je chaitokma bai chwng kwbangma siklarokno no lam hamyani borokno lam kahamo tubui mankha, borokno chwng nugui tongo. Oboni bagwi borokno belai khe hambai, ebong ang asa khlaio bongni tinini o meeting khub kaham khe wngnai, ebong jara phainai rokno ang koboknai meeting paiya sak borok jeno kaham khai kha bai khuk bai khai bwkha khulogwi jara sanai rokbo sanai, bwkha khulogwi no borok bo khwnanai, khwnawi abo samungo phwnang bagwi ang jotono koi hambai. Je samung kaham o wngta hakhe yapri barokmani lam kaham o tubuna bagwi, je drug kapna bagwi wngta hakhe ur rok pati laimani, je nongni division ni, nongni block ni bisingo khopjak. lamani kasui hoite ba pocket rok check rok khai manjakmani. Obono guardian rok nugwi jeta kebengmung phaimani, obono rwgwi rok tamo sana muchung? Na, tabuk guardian rok twrwk twrwk bujikha, puila o kisa kosto wngkha borok bo bujinani. Nijini bwsano sob somoino khakao, ani bwsala mungsa wngya, ani bwsala bui hai chaya, ani bwsala bui bai tongya, ani bwsala pora suna khaiya wngya, amtwi ya. Kintu jokhon bini bwsa jokhon bini nokni manwi khoknani chengkha, buini nokni manwi jokhon yak rwnani chengkha, bini bwsa jokhon bini buma buphani kok khwnaliya, aphuru bo sai mano je na asole bo saisung nogo bono kwbang bang mane wai ri wai bono bujokma pore bo bujiliya bini bwsa. Aphuru kai bui jokhon romwi bono rehab center o rohorna naio, aphuru puila puila khe dukhu nangjakha. Kintu poroborti somoi bo realize khaikha, bwkhao bwkha phirokha na, ani bwsa phano jodi omo khe chai tongwi bui romkha khe aro bwkha twinyani kok ya. Ebong Tipra hasteni sobse jagao omtwi hai khe nini elakao je Twi Raja kamio omtwi hai khe kunu jaga se omtwi hai khe rasta roko andolon wngya kho. Jeta bujakma tokjakma twiwi, jeta lam kaham o tubunani bagwi omtwi hai khe khaimani. Bo nijini bagwi omtwi hai khe khai tongmani. Obono rwgwi rok tamo sanai Jubaraj? Obo to belai kheno prosongsoniyo, belai khe bolainani kok. Chaya nwngya karwi, chaya nwngya karwi chini Twi Raja o je tongnai chini siklarok, Jubrajni netritwe phano wngthung, je kunu netritwe, borok to waisa wainwi ya. Borok 24 ghonta lamao tongwi kasui check khlai onek mankha, onek wngo khaikha. Ebong je phalnaini nogo Mohanpuro, abo bo kebo ya, khoroksa minister ni attiyo. Ses poni minister ano ma saka. Minister ma saka ano, "Robindro, ang o chwraino ang romrinai tabukno." Karon obo ani bo dos, ebong abo simi ya. Bo ma saka tabuk idaning kalano wanjwi bai Tipra bai miliwino mo drug kasuna bagwi SDM office o chwng oro meeting ma khaisinai. Karon wanjwini bisingo bo koyekdin age Tula bagano masa thwikya. Sudu drugs chamani bagwi. Hingke o ruk to ani nogo simi ya, nini nogo simi ya, jotoni nogo si wngwi tongkha. Hingke ba o ruk hamyano kasunani thangtani je siklarok, je NGO rok, je dopharok, mane jara samung tangnairok, borokno to chwng belai kheno bolainani kok, ebong borokno proshno khaino. Taibo chwng tini ma sanai je chini bisingo tabuk ani bwrwirok oro jara tongnairok, norok simi se mansinai. Political party ni neta rok kun dino manglak, jemon kwbangma bazar bazar brum brum no Jandi Munda, wngya khe ba Tir, wngya khe ba jagai jagai miya bo chwng Nutun Bazaro jokhon khela chwng udbodhon khaio, knockout tournament football, o swkang bo a jagao chwng bar bar ma sao, o ani guardian hinjaknairok, norok je bazaro phungni simi sarik porjonto je tas thwng tongmani, sabono phwrwngna nai norok. Aro hoiti kha phirok sidi, dugan ridi, dugan paidi, phallaidi, bo kaisa kaisa dugano thangkha khai, chwng protinidhi wngnairok lachio. Chwng aro bathak rwya. Bui onek somoi sao, tamo netarok, tamo khe bazar se bathak liya. Are je bazaro thangkha khai char pasta bodol sudu thwnglaimang tongo. Chwng mana khai khe bo, o MLA rok kam omtwi ja. Bui tas thwngmani mana khainani bagwi da MLA wng. Abdi rok bo hwnjago chwng MDC abdi. Khe boni bagwi chwng khe onurod khaio. Chini Tiprasa ni joto hati rogo. Hati o nwng hati ni jora hati wnglaidi, phallaidi, pailaidi. Aro tas thwngwi o lama kinani school o thangnai chwrairokno ta phunukdi. Obo wngkha ani koimung. Boni bagwino chwng chini dophani lamao chwng se kebengwi tongo tabuk. Chini unnotini bagwi chwng se kebengwi tongo. Hingkhe chwng se kebeng tongkha hwnkhe bahai wngsinai. Boni bagwi a kebengmani hoito chwng tabuk khajagwi tongmani hoito chwng mukti mana muchungo. Boni bagwi chwng buino dus rilap kwrwi chwng se tabuk. Hambai.